M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Anthu ena osokoneza akuti adafika pakati pa Aisraeli nawapotoza kuti ayambe kudandaulira Mulungu, ayambe kunyoza Mose. Mawu athu oyamba a tsiku la lero limene ndi lolemba pa 4 August chaka cha 2024. Tsikuso limene timalemekeza Maria Yohane Vianney Woyera, amene ndi Nkhoswe ya abambofumu onse. Ambuye Yesu afuna tione mtima wathu kumene umatsamira ndi kumene zabwino zimafumira kapena kumene zolakwika zimayambira. Yohane Maria Vianney Woyera ndi chitsanzo chonena kuti njira za Mulungu si njira zathu ayi. Akuti iyeyu atabadwa nkuyamba kukula, nthawi ina matenda anadzasokoneza kaganizidwe kake mmutu to the extent kuti anakumana ndi mavuto mklasi. Somasowa tingakhale ku seminary adamuchotsapo, koma anthu ena ataona moyo wake wakuyera mtima, khama lake adanena kuti mbwezereni. Adachita bwino ndikukhala wansembe otchuka, wansembe woyera mtima, wansembe amene anthu amankonda. Ndiye ndikunena kuti njira za Ambuye si njira zathu ayi. Nthawi zina mwa ubwino timatha kuweruza anthu kuti awa ndi otere, awa ndi otere, komatu si mmene amationera Mulungu. Ena adatiweruza kuti ndife okanika, ena adatiweruza kuti ndife otero, koma Mulungu si mmene akukuonerani, mmene ena amakuonerani. Maria Vianney ndi chitsanzo chonena kuti pamene moyo wathu utsamira kwa Mulungu, nkumachita chifuniro cha Mulungu, ndithudi madalitso a Mulungu palibe angawatsekere. Mawu athu oyamba akuchokera m'buku la Numeri mutu wa 11 ndime ya 4 kulekeza 15. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Sister Jacqueline Molen at Teresian Sisters kuchokera ku Our Lady of Africa Maula Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo salimo yathu ya tsiku la lero, salimo namba 81. Kwezani mawu kumuimbira Mulungu amene ali mphamvu zathu. Mphamvu zathu ndi chauta, tikuyenera tizimuimbira nthawi zonse. Ndipo mawu athu amumthenga wabwino ndi monga adalembera Mateyu Woyera mutu wa 14 ndime ya 13 kulekeza 21. Amene akutiwerengera mawu amthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Damaseke kuchokera ku St. Peter and Paul na Tenje Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Tiyeniso abale ndi alongo tisinkhesinkhe limodzi. Mawu a m'buku la Numeri. Nthawi imeneyo anthu ena osokoneza amene anali pakati pa Aisraeli adamva nkhuli yayikulu. Aisraelinso adayamba kudandaula, adati, ndani adzatipatsa nyama kuti tizidya? Tikukumbukira nsomba zaulere zimene tinkadya ku Igupto, minkhaka ija, mavende ndi anyezi wa mitundumitundu. Koma tsopano mphamvu zathu zatha, ndipo sitikuona kanthu kena kakudya koma mana basi. Manayo ankafanana ndi njere zamapira, ndipo maonekedwe ake ngati ulimbo wowuma. Anthu ankapita kukatola manayo namapera pamphero kapena kusinja mu mtondo, ndipo ankaphika namapangira makeke. Kukoma kwake kunali ngati makeke ophika ndi mafuta. Pamene mame ankagwa usiku pa mahemapo, ankagwera pamodzi ndi mana. Mose adawamva anthu aja akulira m'mabanja mwawo monse, aliyense atakhala pa khomo pa hema lake. Chauta adapsa mtima kwambiri, ndipo nayenso Mose adayipidwa nazo. Mose adafunsa Chauta kuti, chifukwa chiyani mwandivutitsa chotere mtumiki wanune? Chifukwa chiyani simunandikomere mtima mpaka kundisenzetsa katundu wa anthu osewa? Kodi ndidatenga pathupi pa anthu osewa ndine? Kodi ndidawabala ndine kuti inu muzindiwuza kuti ndiwafungate pachifuwa panga?
monga momwe mlezi amachitira poyamwitsa mwana, ndipo kuti ndipite nawo ku dziko limene mudalonjeza makolo awo molumbira kuti mudzawapatsa. Kodi nyama yoti ndiwapatse anthu onsewa ndiyitenga kuti? Iwowo akundilirira ine kuti, tipatseni nyama tidye. Ine sindingathe kuwasamala ndekha anthu onsewa. Katundu ameneyu sindingathe kumseza. Ndipotu mukafuna kundichitira zimenezi, mungondipha basi, ngati mwandikomera mtima kuti ndisaonekenso m'mavutowo. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu mu Uthenga Wabwino monga adalembera Mateyu oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Pa nthawi yomweyo Yesu adazimva za imfa ya Yohane M'batizi. Adachokako kumeneko mchombo kuti apite kumalo kwa yekha kwazi. Koma anthu atamva adayenda pa mtunda namulondola kuchokera ku mizinda yawo. Yesu adatuluka mchombo, ndipo pamene adawaona anthu ambirimbiriwo adawamvera chifundo nayamba kuchiritsa amene ankadwala. Nthawi ya madzulo ophunzira ake adamuwuza kuti kunotu nkuthengo, ndipo ano m'madzulo awuzeni anthuwa azinyamuka kupita ku midzi azikagula chakudya. Koma Yesu adawuza kuti palibe chifukwa choti achokere, inuyo apatseni chakudya. Iwo adati, pano tili ndi buledi nsanu yekha ndi nsomba ziwiri basi. Yesu adati, bwera nazoni kuno. Atatero adalamula anthu aja kuti akhale pansi pa udzu. Tsono adatenga buledi nsanu uja ndi nsomba ziwiri zija nayang'ana kumwamba nkuthokoza Mulungu. Kenaka adanyemanyema bulediyo nazipereka kwa ophunzira ake. Ophunzira aja nkugawira anthu. Anthu onse adadya mpaka kukhuta. Pambuyo pake ophunzira aja adatola zotsala kudzaza madengu 12. Koma tsono anthu amene adadyawo adalipo ngati 5,000, amuna okha, osawerengera akazi ndi ana. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Ophunzira ake akubwera kwa Ambuye Yesu. Tili mu Uthenga Wabwino. Awuzeni anthu kuthengo kuno ano madzulo azipita akasake chakudya. Yesu ali pa yekha, wamva za imfa ya m'bale wake Yohane M'batizi. Kenaka akufuna akhale malo adu asinkhe zimene zachitika. Ali mkatikati mopanga enjoy, I may say, private life. Akupezeka kuti anthu akubwera kufuna chithandizo kwa iye. Ndimafuna kuti mawu awa apite kwa ife tonse. Tapempherere atsogoleri makamaka adindo kanda mpingo kanda dziko. Anthu amene ali m'maudindo ndiyambire ife katsogoleri aku mpingo. Inde timenera kuti tizikutumikirani modzipereka. The more reason ndi kuti muzapempherera ansembe, asisteri, bishop, chifukwa nawonso amakhala ndi ma personal needs. They have private life. Misozi yawo imene mwina nthawi zina sitimatha kuona. They are wounded healers. Apo Ambuye Yesu afuna asinkhe zimene zachitika. Mwa munthu wawo kuti what is this? What's the meaning of this? Ali mkatikati mwa zimene zija anthu akufuna be Yesu azingowathandiza. Koma taona na Ambuye Yesu sakunena kuti ayi ine tandisiyani ndulira kayi maliro a m'bale wanga, tandisiyani ndiganizire, it's my time to enjoy my privacy. Both ends. Anthu tizapempherera atsogoleri tizamvetsa anthu. Tidalonjeza kandi ndale kandi fa mfumu, as long as ndine mdindo tikuyenera kuti tizitsogoza zosowa za anthu. Tachuluka kuti matsogoza zosowa zathu. Ambuye Yesu anamvetsera anthu aja, anathandiza anthu aja, posatengera zimene iye akudutsamo kapena private life imene amayisowa pa nthawi imeneyo. Chachiwiri ndi mawu a ophunzira Ambuye Yesu. Awuzeni azipita kuno ndi kuthengo. Ndidanena poso zaka 4 zapitazo. Ambiri tili ndi tendency yonena kuti pakabwera mavuto timakankhira ena. Atapitani mukakumane ndi abambo, atakumana mukakumane ndi auchi. Learn to solve problems.
learn to take challenges. Akazi anu satha kuphika, akazi anu satha kuchapa. Nkuona kwanuko ine ndimanena kuti ngati mukunena kuti akazi anu satha kuphika, ngati akazi anu satha kuchapa, ndekuti niyo mumadziwa kuchapako, mumadziwa kuphikako, palibe chifukwa choti mwathamangitsire. Aphunzitseni. Koma monga ophunziraja timati azipita akapatse chakudya kwawo, akaphunzitse kuphika kwawo. Ayi, apatseni inuyo chakudya. Ambuye Yesu akuabwezera, apatseni inuyo, musati kuno nkuthengo. Koma ambiri timakankhirana mavuto. Iwe wakula wathale sayendere yake. Ayi, learn. Even a little contribution, you may feel it's little. Tili ndi nyimbo yathu Katolika timanena kuti zingakhale zazing'ono Ambuye adzalandira. Zingakhale zazing'ono. Mukumbukira chopereka cha mayi wamasiye chimaoneka chaching'ono, yet God adalandira zimene zija. So your little contribution yakuno sakuti mangira nsewu. Inuyo ndi banja lanu mutatengana ndi kulambula nsewu 1 meter. Mupanga influence ena kuti tate nafeso tilambulire limodzi, mwalambula 2 meters. Pabwera ena awiri atatu. So mukuyenera muyambe ngati inuyo. Koma tsoka ilo timanena kuti otilambulira abwere, otipangira zakuti abwere. Chali chikugwa, zipupa zikupanga ora. Koma pana ala azungu pano, ansembe awande achabe. Inuyo ndi banja lanu kaguleni penti 38,000, pentani even mutapenta pakona pokha, wenaso abwera awiri atatu. That's how we can change the world. Mawu toyamba tikumva za Aisraeli akuyamba kumdandaulira Mose. Ndendanena kuti Ambuye Yesu mawu mthenga wabwino akulingalira zimene zachitika mmoyo mwawo. Tamumva ndi Mose na Yesu, mtsogoleri nenso ndi munthu amakhala ndi zosowa zawo, tizapempherera. Tamvetserana abale. Akuti Mose adafunsa chauta kuti nchifukwa chani mukundivutitsa chotere mtumiki wanune, nchifukwa chani simudandikomere mtima mpaka kundisezetsa katundu wa anthu onsewa, kodi ndidatenga pathupi pa anthu onsewa ndine? Wakwiyidwa Mose, anthu aja amufikapo. Koma tonena kuti tizapempherera atsogoleri, umalemera udindo. Nde Ambuye asatsogolera kuti pamene udindo wawawa aziyang'ana kwa iye mwini. Koma kuti Mose afike pokaka chonchi, nkhani ikuchokera kuti tayamba mawu toyamba ngati mmamvetsera akunena kuti nthawi imeneyo anthu ena osokoneza amene adali pakati pa Aisraeli adamva nkhuli yayikulu. Mavuto akubwera chifukwa chonena kuti anthu ena osokoneza akumva nkhuli. Aisraeli adaona kuti Mulungu achitira zazikulu, Mulungu athandiza, koma anthu ena akufuna kuti asokoneze, ndi akubisala m'dzina la nkhuli, nkupanga influence anthu ena kuti akasokoneze, anyazitse Mose, anyazitse ndi Mulungu. Amene. Ndiyo nena kusiti pakati pathu amakhalapo anthu ena amene akuona kuti usembe wanu mukuyendetsa bwino, usistere wanu mukuyendetsa bwino, ubrother wanu mukuyendetsa bwino, uphunzitsi wanu mukuyendetsa bwino, unesi wanu mukuyendetsa bwino, banja lanu mukuyendetsa bwino. Koma sangathe kuvomereza kuti zinthu zayamba kuyenda, zinthu zayamba kusintha, zinthu zayamba kukomera apa. Ndamabwera ndi njira zawo kuti inu mulephere. Anthu amenewa adapanga corrupt Aisraeli kuti ayambe kumunyazitsa Mose, kuti Mose akapsa mtima. Mwamumva mmene akuyankhulira Mose to the extent kuti matenda amene aja adafalikira pakati pa Aisraeli onse. Tsiku la lero mmalo mochedwa nkuyangana kuti Mose adapseranji mtima, Aisraeli adapseranji mtima, kapena Aisraeli nchifukwa chani sanakhale ndi moyo othokoza. Funso limene likhale nalo tsiku la lero ndonena kuti do I listen to people amene amabwera in a very subtle way. Ndicho linga yongonena kuti andisokoneze ndisamapange zinthu monga mmene ndimapangira. Kuti amwene mupita nazo pati zitangozisiyani. Ine ndinkoyamba kumva etide amwene inu style ndiweka pamene mulipo tamenya ni style ndinkuona kuti ndakhala ndikugona eti. Ayi, anthu osokoneza alipo. Koma tufunso lomwelo tilipitirize kunena kuti kodi ineyo ndimasokoneza ndani? Chifukwa it's very easy kunena kuti anthu ena akundisokoneza. Ndicho linga yoti anthu ena atimvere chisoni. Koma zoona zake nzakuti aliponso anthu amene ineyo ndimasokoneza. Ndimasokoneza mu usembe wawo, ndikuwasokoneza mu ndale zawo, ndikuwasokoneza mu ufumu wawo, ndikuwasokoneza mu banja lawo. Ambuye atikhululukire mu nthawi zonse zimene takhala anthu osokoneza, akuti anthu osokoneza ankhuli. Ambuye atikhululukire mu nthawi zonse zimene talephera kuzindikira aphungu enieni ndi aphungu amene akutilakwitsa. Timpemphe Maria Vianney Oyera, amene ndi chitsanzo chonena kuti njira za Ambuye si njira zathu,
atithandize kumamtumikira Mulungu ngakhale pamene dziko likuonetsa ngati likutikana. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.